Dwi wedi bod yn meddwl am hyn ers tro, ond dydy'r prawf ddim ar gael yn gyffredinol. Mae o'n rhywbeth sy'n yn jams heddiw. Da ni wedi cael cyfal fel hyn ar yr drefn gyffredinol, wedyn dod yma am y Gwyndaf i trefnu hwn. Mae'n seisio ar y cyfle i gael y prawf. Gobeithio bydd yn dod allan byddai'n hollol iawn, ond bydd hi'n braf cael cadarnhad naill ffordd neu llall. Dwi wedi cael profion PSS rai blynyddoedd rwan, a mi o'na rhywbeth rai blynyddoedd yn ôl, ond oedd o ddim byd yn y diwedd. A byddai'n mynd yn rheolaidd, jyst i cadw yn ei siŵr bob beth yn iawn. Dwi'n meddwl fel dynion, ella, da ni'n mynd tueddu i drafod y pethau yma gymaint, ac dwi'n meddwl hefyd, chylad, mae Gwyndaf wedi gwneud dipyn o ymgyrch ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae wedi codi ymwybyddiaeth o'r pwnc hefyd, a dwi'n meddwl wrth i ni gyd gymryd rhan yn yma, da ni'na hefyd yn codi ymwybyddiaeth o'r peth. Beth sy'n dda yn fama, wrth gwrs, copa mae o'n lle anffurfiol. Dydy o ddim yn hospital, neu wrth mae o'n reit bleserus fod yma, really. Dwi'n meddwl bod o'n haws cael dynion i ddod i llefydd fel hyn a di o'i gael nhw i fynd i ryw lle meddygol. Dwi'n meddwl bach am bod ni wedi gwneud o. Dwi'n mynd i ddau ddynod hyderus o'n gwysiad am canlyniadau. Ac da ni'n barod i rhoi cymorth i pob sydd ddim yn cael y canlyniadau maen nhw eisiau felly.